بسم الله الرحمن الرحيم. Si isa ingaran Allah, albilawa na makalimuon, albilawa na masaling gagawin. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Teruang kahai Muhammad, amlindung ako kukadna ng mga manusia, adato o mga manusia, asimba ng mga manusia. Usayan, mialoy so telua mga sifat wala subhanahu wa ta'ala sangkana na telua mga ayat. Askanian so kababaloy niya na kadna na mimbiya tagu dato agu kadna na suparagu sugu sa taruto parkanian so kadatu agu suka pekagaga. من شر الوسواس الخناس. Puung ku karata waswas budiu ku syaitan al-khannas. Usayan, soal khannas naskanian so syaitan na bubudiu kunian so manusia. Agiin yanun perasan so marata sa kababayaan niyan. Samya alui ku hadisa umani manusia na adna iwawakilo na syaitan ayaw na pembudiu ku marata. Na aya pekali desra'u na supiali heras kanian wala subhanahu wa ta'ala. Sa api aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adna syaitan na jina pembudiukon. Ugaid na tiabangan skanianon wala subhanahu wa ta'ala na miyag Islam. Sa aya ipsugu iyanun na sumapia agalabak. Peteru ibn Abbas aso syaitan na dumadarakat ko puso umbawata anu Adam. Na anday kalipatian na waswasanian. Na anday katadminian ko Allah subhanahu wa ta'ala na sumul ng kutwa syaitan sa tepok na anda depmani kalipatu manusia na waswasanian. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Aso pagwaswas, budiuk ko mga puso o mga tao, apad ko syaitan na jin, agus syaitan na manusia. Usayan, so ayat ay kanam na usayan no syaitan na pagwaswas sa skanian na puung ko dua kadini sa suji na gusto manusia. Maana a syaitan na jin agus syaitan na manusia. Sabab saad na makababagersa na dalila hadisa katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magusto Quran. Guda taruto amiyadeng kami kung umani nabi saridu iya mga syaitan na manusia agu jin ay pagitong o sabaad kirang ko sabagi supu parasa na katiru wa ikmata akal. Adap man namitindig sa suji na gusto manusia na oseano katiru asudurin nas, mga puso, rarabu mga tao, sa so katiru tao, anas, na mararangko miyan so tawa ji na gusto tawa manusia. Aya maana na pagwaswas ko puso o mga tao apad ko ji na gusto manusia. Pangnal ko sura. Giye so ikadua asura apa makalindung, muawida. Puun ko karata o syaitan na pagwaswas ko manusia agyuto so syaitan na jin agu syaitan na manusia. Ini sugu o Quran so lalayon kapelindung manusia ko kadnan yan puun ko ringa sa umakaliliyo tapkilay agu so dikilay aad na raradira na marata. Ugaid na langwan taman na malubay ko kipapantag niyan ko bagru Allah subhanahu wa ta'ala. Sa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iringa amapuro ko kapupagintaw na madaka lagi inian kapamang ni agu pelindung ko Allah subhanahu wa ta'ala uba masuga to ringa sa umanga kaadn sa sumambus so muslim na pato tamang galabakyan to kaan di kerara di umanga salaka wa adna bagriya na marata. Tumiuron sa Makkah aaya kadakala ayat yan 6. Tumiuron ko Oriano Surah Al-Falaq.